put za Obrenovac dole. Ovamo levo. Da, tamo dole. Levo gdje? Pa pravo, pa levo. Nije ovaj put, bre. Ma sigurno ovamo, jel vidi taj put? Pa ima sad 2 puta, ima i ovaj. Kako ćemo ovdje, ajde? Ajde, dobro. Treba mi put za Obrenovac. Evo, samo pravo. Pravo, pa lepo. Evo, vidimo. Ništa. Koliko dobro. Radi. Radi. Dobar telefon. Sakaj. Jel, brate, imaš kredit? Da, brate, imam. Da zove neki broj, jel mi treba? Nije telefon, brate. Ajde, nek pribori se, daj telefon. Majke mi nije mi džepov, brate. Evo vidi, prazne su mi džepovi. Boga mi kod mene nema. Da nije ispao tamo. Majke mi nije, evo, prazne su mi džepovi, Pa evo kod te, mene koji nisi ti? ga dao, da znam da ti pao telefon, možda tamo na put. Pa možda sam tebi dao, Nema, gledaj tu- džepove, brate. Ne, brate, kod mene ovdje samo moj ima. Šta ću sad bez telefona, joj. A u, brate, znaš šta ima novo? Ajde. Pa tamo mi ispod kad smo pričali sa njima, Sigurno. ona 2 dečaka. Sigurno 100%. Hoćemo da idemo da provjerimo? Probamo, ajde. Ajde. Šta ću sad bez telefona? A trebamo da vratimo telefon, koji ti je? Katastrofa. A trebamo telefon nije moj. Čiji je onda? To je od mog čaleta dao mi, brate, na 2 dana. Pa što nisi rekao, jel? Dobro, ako dolaze, ništa nema. Moramo da gledam telefon, daj što mi sve vidimo, ajde. Bravo. Htio bi da vas pitam, sad kad smo pričali trenutno ovdje, pao mi neki telefon, možda da niste vidjeli neki telefon? Ne, nismo. Sigurno. Sigurno. Nismo Evo. se vidjeli. Da ništa, brate, izvinjavam se, brate, možda Nije smetali, brate. uživate, braćo. Brate moj, kad bi našli telefon, bilo bi nam do jaja, brate moj. Brate, trebam da idem u sud za taj telefon, jebote, živo. Već drugi dan, brate moj, ovo ludilo. A gdje su on dječaci? Pa, brate, ne znam. Kako... brate, hoćemo da idemo u policiju? Idemo. Jel ima dokumenta telefona te sve? Nema. Ne može tako kako misliš. Kad Tele- ima dokumente sve mogu biti nešto. Ubići majke mi sad da vidi. Alo? Su oni jebote. Ajde ne pobeži, ajde. Evo su oni jebote. Alo? Gdje si, može da pitam? Može. Brate, htio bih da pitam za ovaj telefon, gdje si išao taj telefon? To sam kupio. Brate, mogu taj telefon da gledam? Može, nije nikako problem. Može sam i...
ovaj telefon brate? Gdje ste kupili? U Viku. U Vipu? Čekaj. Pa ne možete u Vipu onog dana kad smo pričali mi Kako ti po? Pa onog dana kad smo vas pitali gdje je E, brate, autoput. ja sam taj telefon digao u Vipu pre 2 dana. Ma brate, ovo je moj telefon, nemoj, znači to je bez veze. Smo taj telefon digli u Vipu pre 2 dana. Sad ne znam je li vaš ili X. Pusti me! Tamo, Vi krade telefoni, jeli bre? tamo. Tamo bre. Doći će bre! Doći će Pusti moj... bre! Ne Alo može bre, bre, alo! Teško da ima da dođe bre, alo, znaš ti to? Doći će sa bandom! Teško! Ubit će vas od Tamo, ej, Pustite me bre! aj, Pustite me bre! Denis da mi zaveži. Alo, hoćeš da čutiš bre? Zaveži ga majmune jedan, on krade telefoni, jeli bre? Brate, ti ga čuvaj, ja idem da rešim neke probleme. Može? Ajde, ide. Ajde, čao. Ja ga ako bude nešto. Dobro.